M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Takumananso lero pano pa Tiyankhuleni Ambuye la Mulungu la 32 la pachaka pa 6 November. Nkhani imene tasinkhasinkhe lero ndi ya life after death. Moyo watha moyo uno tikamwalira kuti chani kuseri kwakeko. Ndipo nkhani yayikulu imene tiyena kusinkhasinkha kunena kuti kodi chiyembekezo chimene tili nacho cha moyo wosatha ife ngati akhristu chikuthandiza bwanji kusintha moyo wathu wa lero kuti chiyembekezocho tikachipeze. Mawu athu alero oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Makabewo mutu 7 ndi 1 kulekeza 2 kuyambiranso 9 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi banja la Lucius ndi Sinta Chipendo, a marriage encounter kuchokera ku banja loyera Cycle mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Tesalonika mutu 2 ndi 16 mpaka na mutu 3 ndi 5. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi banja la Francis ndi Virginia Mandara, a marriage encounter kuchokera ku Don Bosco Cycle mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu woyera uchokera muthenga monga adalembera Luka woyera mutu 20 ndi 27 kulekeza 38. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Anyamata 7 a Chiyuda adavomera kuphedwa ndi anthu akunja chifukwa chokhulupirira Mulungu. Adayembekeza kuti Iye adzawaukitsa ndi kuwapatsa moyo wosatha. Mawu a m'buku lachiwiri la Amakabeyo mutu 7 kuyambira ndi 1 kulekeza 2 kuzayambiranso ndi 9 kulekeza 14. Asilikali a mfumu adagwira abale asanu ndi awiri pamodzi ndi amayi awo. Mfumu idafuna kuwawumiriza pakuwakwapula ndi zikoti ndi zingwe kuti azidya nyama ya nkhumba, nyama yoletsedwa. Mmodzi mwa iwo adalankhula m'malo mwa anzake nati, "Mumafuna kutifunsa chiyani? Ndipo mumayembekeza kumva zotani kwa ife? Ifetu tavomera kuti tife, osati kuti tiphwanye malamulo a makolo athu." Pamene anali pafupi kufa, mnyamata wachiwiri adati, "Iwe woyipawe, ukutilanda moyo wathu uno, koma mfumu ya zolengedwa zonse idzatiukitsa, pakuti tikufera malamulo ake, ndipo idzatipatsa moyo wosatha." Kenako adayamba kuzunza wachitatu. Adamulamula kuti atulutse lilime ndi kutambalitsa manja. Iye navomera molimba mtima, ndipo adati, "Mulungu mwini kumwamba ndiye adandipatsa ziwalozi. Tsono sindikuziyesanso kanthu chifukwa chokhulupirira malamulo ake, ndipo ndiyembekeza kuti Iye adzandibwezera ziwalozo." Mfumu pamodzi ndi anthu ake adadabwa ndi kulimba mtima kwa mnyamatayo, poona kuti anali kupirira zowawa mosadandaula. Ameneyo atafa, adazunza wachinayi ndi masautso a mtundu omwewo. Tsono ali pafupi kufa, iye adati, "Ifetu povomera kuphedwa ndi anthu tasankha chinthu chabwino koposa, pakuti tikhulupirira kuti Mulungu adzatiukitsa.
koma iwe ayi, sudzauka ndipo sudzaona moyo wina. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Tizipemphererana kuti Mulungu alimbitse mitima yathu ndi kutikhazikitsa m'chikondi chake. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Atesalonika, mutu 2 ndime 16, kuzawerenganso mutu 3 ndime ya 5. Abale, Mulungu Atate athu adatikonda, ndipo mwakukoma mtima kwake adatipasa kulimba mtima kosatha ndiponso chiyembekezo chokoma. Iye pamodzi ndi Yesu Khristu alimbise mitima yanu ndi kukupatsani mphamvu zakuchita ndi kulankhula zabwino zilizonse. Ndiponso abale, mutipempherere kuti mawu a Ambuye afalikire msanga, ndipo anthu alandire mawuwo mwaulemu, monga momwe mudachitira inu. Mupempherenso kuti Mulungu atipulumutse kwa anthu ovuta ndi oyipa, pakuti si onse ali nacho chikhulupiriro. Koma Ambuye ngokhulupirika, ndipo Iyeyu adzakulimbitsani mtima ndi kukutchinjirizani kwa oyipa uja. Ambuye amandipasa chikhulupiriro chakuti muzazichitabe. Ambuye asogolere maganizo anu, kuti mudziwe chikondi cha Mulungu, mudziwenso kupirira potsata Yesu Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso Yesu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Asaduki ena adadza kwa Yesu. Iwo amati anthu sadzauka kwa akufa. Adafunsa Yesu kuti, aphunzitsi, Mose adatembera lamulo lakuti ngati munthu amwalira nasiya mkazi wake opanda ana, m'bale womwalirayo atenge mkaziyo kuti ambalire m'bale wakeyo mwana. Tsono panali amuna asanu ndi awiri pa chibale pawo. Woyamba adakwatira mkazi, koma adamwalira osamsira mwana, chimodzimodzinso wachiwiri. Ndipo wachitatu adatenganso mkazi uja. Onse aja asanu ndi awiri adachita chimodzimodzi, koma onse adamwalira osamsira mkazi uja ana. Pambuyo pake mkaziyo nayenso anamwalira. Nanga tsono pamene anthu adzauka kwa akufa, mkazi uja adzakhala wayani, popeza kuti anali mkazi wa asanu ndi awiri onse aja? Yesu adayankha kuti, anthu okhala pansi pano amakwatira ndi kukwatiwa, koma iwo amene adzawayesa woyenera kukhala ndi moyo kutsogoloko, anthu atauka kwa akufa, sadzakwatiranso kapena kukwatiwa. Iwo ali ngati anjelo, ndipo sangafenso ayi. Iwo ndi ana a Mulungu, popeza kuti Iye adaukitsa kwa akufa. Koma zakuti anthu adzauka kwa akufa, Mose yemwe adanenapo kale, pakuti pambiri ija yachitsamba choyaka moto, pamene Iye atchula Ambuye kuti Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isake, ndiponso Mulungu wa Yakobe. Choncho Mulungu sali Mulungu wa anthu akufa, koma wa anthu amoyo, chifukwa pamaso pake onse ngamoyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, chikhulupiriro chathu chimatipatsa chiyembekezo, ndipo chiyembekezo chimene timakhala nacho chimayenera chisinthe moyo wathu wa lero. Tamva mawoyamba, anyamata ena amene amakakamizidwa
kuti adye nyama ya nkhumba. Zimenewo pa chipembedzo chawo cha Chiyuda zinali kuphwanya lamulo la Mulungu. Anyamata chifukwa cha chiyembekezo chawo cha moyo wosatha adakana, adalolera kuzunzika, adalolera kuti aphedwe. Amakhulupirira kuti zimene akuyembekezera idzachitika ndithu. Uthenga oyera umene owerenga pano, Asaduki akubwera kwa Yesu khangati udzachita monyozera chikhulupiriro chimene Ambuye Yesu amachita manda, komanso chikhulupiriro chimene Afarisi anali nacho choti kuli moyo wosatha, anthu adzaukanso kwa akufa. Asaduki inali gulu la nsembe. Iwo Asadukiwa amangokhulupirira mabuku asanu oyambirira m'malemba oyera. Ndikuti amakhulupirira Genesis, amakhulupirira buku la Exodo, amakhulupirira buku la Numeri, amakhulupirira buku la Levitico ndi Deuteronomy. Basi kwina konseko ayi. Ndipo iwo amakana zoti mzimu wa munthu udzapitira kukhala moyo mpaka kalekale. Pa Chingerezi ngana kuti amakana the immortality of the soul. Kenakanso amakana kuti thupi lidzauka la munthu. Ayi, samakhulupirira. Ndiponso samakhulupirira za angelo. Kutereku amakhala ngati amadzapanga rediko chikhulupiriro chimene Yesu amachita manda, komanso zimene anthu ena ngati Afarisi amakhulupirira zoti anthu adzauka kwa akufa. Ndipo funso adafunsa lili, ineyo ndimaganiza pena kuti kodi mmesa unena kuti m'bale wawo wamwalira osampatsa mwana mkazi uja, ndi kenaka obwera wachiwiri kudzamkwatira mkaziyo cholinga choti ambalire m'bale wakeyo mwana, ndikuti basi mkazi anali woyamba. Koma Ambuye Yesu akuyankha chonchi. Poyamba, moyo uno ndi moyo wina zosiyana. Kwinaku kulibe zimene timachita muno ngati zokwatirana, kulibe. Komanso Ambuye Yesu akumutsimikizira kuchoka mabuku asanu oyambirira omwe aja. Akukamba za Mose, kunena kuti ngakhale Mose yemwe mkukamba kwake adanena kuti Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, ndiponso Mulungu wa Yakobo, anthu amene atamwalira kale patapita zaka. Komano amanati Mulungu wauje, Mulungu wauje. Mulungu sangakhale munthu anthu akufayi ndi amoyo amenewo. Ndipo uthenga wa lero ukumaliza ndi yankho la Yesu lonena kuti choncho Mulungu sali Mulungu wa anthu akufayi koma wa anthu amoyo. Chifukwa pamaso pake onse ngamoyo. Amene timaonana akufa ndifeyo, koma Mulungu amangoona kuti osali moyo. Ngakhale tikamalira pamaliro paja, Mulungu amaona zina, ife timaona zina. Timatsimikizira ineyo ndikamawerenga uthenga monga amene adalembera Yohane, kunena kuti atapita kwa Lazaro, Lazaro anatayikidwa masiku 4. Malira nkumandandira kuti mukadakhala kwa Ambuye m'bale wathu sakadamwalira. Timamva kunena kuti Yesu adalira. Kuti Yesu ankalira chifukwa chani? Iye ankadziwa ndithu kuti ngakhale kuyamba kale kuona ndimudzutsa. Chimene amalira chani? Chinali chisoni ngakuti anthu awa sakuona zimene ndiona ineyo. Lekani ndiwaonetse. Anangomwirana Lazaro, tabwera. Anabwera. Ndikuti Yesu ngati Mulungu amamuona Lazaro wa moyo, ife ndamene timuona kufa. Ndiye atitsimikizira Ambuye Yesu lero lino kuti moyo osatha ulipo.
ndipo iwo mziphunzitso zawo amanena mobwerezabwereza, amapereka zitsanzo zambirimbiri za ufumu wakumwamba kuti uli ngati chakuti, uli ngati chakuti, uli ngati chakuti, uli ngati chakuti. Ambuye Yesuso utiuza ine ndine chakudya cha moyo chimene chidatsika kuchokera kumwamba, munthu wodya chakudyachi adzakhala ndi moyo mpaka muyaya. Yohane 6:51. Moyo wosatha ulipo. Tsono nkhani ndionena kuti kodi ndali yense amene adzaupeza moyo wosathawo, Ambuye Yesu anena kale akunena kuti kwa iwo amene ali oyenera adzuka kwa akufa ndipo adzakhala ndi matupi atsopano. Yemwe Ambuye Yesu amanena kuti si onse amene amatiti Ambuye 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 amene adzalowe mu ufumu wa Mulungu, ndokhawo amene amachita kufuna kwa Mulungu. Ayi adzabwera ena adzena kuti ifeyo komatu tinkabwera kutchalichi tinkapanga chani ndipo pepa sante tinkapereka zambirimbiri, adzana kuchokani sindikudziwani. Ayi ife tinkalalika mwakuti mwakuni dzina lanu zati inyo chokani sindikudziwaniso. Ayi komatu ife tinkatulutsa ziwanda mdzina lanu, tinkachititsa udwala ife mdzina lanu sindikudziwani. Alipo ndithu ena moyo wosatha sadzaupeza. Alipo ena amene adzaupeze. Ndikuti titani kuti tipeze ufumu wa Mulungu, tichite chiyani? Uthenga monga amene adalembera Mateyu oyera mutu 19 kumambaza mnyamata olemera kwambiri amene adapita kwa Yesu nakuti Ambuye ndichite chani kuti ndipeze moyo wosatha? Ndichite chani? Anamuzoti tsata malamulo onse ndatsatire kwambiri ndili mwana chabwino. Ngati ufuna kukhala wangwiro kwenikweni kagulitse zonse ubwere udzanditsate. Akuti mnyamata anabwerera ali okhumudwa fana lolemera kwambiri. Ndi chani chimene tinakuchita ifeyo kuti tipeze moyo wosatha? Ulipo ndithu atitsimikizira Ambuye Yesu. Ndi chani tinakuchita? Tikawerenga kata yoyamba ya Yohane mutu 3 ndi 1-3 amene kuti ndifana a Mulungu ndizoona, ndipo chimene tidzakhale chinachidziwebe mpaka na lero. Koma ifeyo ngati ana Mulungu tidzamona Yesu akubwera, tidzakaufanana naye ndipo tidzakhala naye mpaka muyaya. Kwamonjeza verse 3 kunena kuti amene ali ndi chiyembekezo ichichi tanenachi moyo wake umamba kusintha mogwirizana ndi chiyembekezo chimene ali nachocho. Ndiye ngati ndimakhulupirira kuti kuli moyo wosatha ndipo ndimakufuna moyo wosatha, ndi chani chimene ndikupanga moyo mwanga? Chitsanzo chathu chikhale anyamata mawu oyamba amene tawerenga aja amakabewu. Kukhulupirira moyo wosatha sadalolere zimene kwa iwo adaziona kuti izizi zingatirepetse moyo wosatha. Sindingadye nyama ya nkhumba chifukwa kuti sikololedwa pa chipembedzo chathu, ndipo Mulungu amaletsa. Kuli bwino ineyo ndipange zosangalatsa Mulungu olo ndife lero onditani moyo wanga kutha uwu zaka zochepa, ndipo nthawi iliyonse munthu angathomwalira, it's unpredictable. Ena amamwalira tsiku loyamba kubadwa, ena amamwalira ndi zaka 16 osafikanso mwina, ena 50 osafika, ambiri sifika 100. Kuli bwino ndisankhe chimene chingandipatse moyo wosatha. Abale athu chiyembekezo chawo chidapatsa chisankho lero lino mchingo kuti apeze zimene amaziyembekezera moyo wosatha. Abale anga, Mulungu amafuna tonsefe kuti tilandire moyo wosatha, ndipo amatipatsa zaulere zambiri zotithandiza kuti kafike ku moyo wosathako. Koma ifeyo chisankho chathu nchamtundu wanji? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Jingle